sanduak. Bali lapak, bali lamak, 25 ribu sanduak. But if you close your eyes. Assalamualaikum sanak, basobok baliak jo channel kami, Pinang Dibalah Duo. Hari ini awak akan berbincang-bincang saketek masalah viralnyo Da Salman. Mulai dari usahonyo sampai baa nyo menekuni usaho yang dijalani seperti sekarang ini. Jadi, sabalun ko mungkin perkenalan lah, Da. Iyolah. Namo asli sia, Da? Namo asli Salman. Ah, Salman. Salman Sanduak. Salman Sanduak. Salman Sanduak ko kan setelah ado Sanduak ko Salman Sanduak. Namo asli, namo apo? Namo asli Salman jo nyo. Oh, namo asli awak Salman, oh, namo asli bana Salman, Salman Sen. Nak Salman Khan. Ndak, Salman Sen. Lahia di? Lahia di Lasi. Lahia di Lasi, 1 Januari. Oh, berarti Eh, lamak sanak, maaf sanak. 1 Januari. 1 Januari 1984 sanak. Oh, 84. Berarti jauah dari awak, Mak. Awak kelahiran 92, Da Salman kelahiran 84. Di gadang di Lasi yo, Da? Iyo. Gadang di Lasi. Oh, gadang di Lasi. Sekolah dulu di ma, Da? Sekolah di Lasi, gadang di Lasi, yo. Sekolah di Lasi, gadang di Lasi. Jadi, pertamo manekuni usaho ko sajak umua bara, Da, ko? Mambuek usaho sanduak ko? Oh, mambuek sanduak ko sajak kalua tamat dari sekolah sanawiyah. Oh, sanawiyah. Kiro-kiro tahun bara tu, Da? 2004 lah. 2004. Oh. Tapi pas yang menekuni bana usaho ko tahun bara, Da? 2012. Oh, 2012 Da lah full time siko kan? Iyo. Jadi pas 2004 tu pas sekolah-sekolah tu karajoan sanduak. Iyo. Tapi pas Da ka pasa-pasa sajak tahun bara tu? Jolong awak manggaleh ka pasa-pasa 2004 lah, lah pai ka pasa. Oh, 2004 ka pasa-pasa ma yo tu, Da? Ka Bukittinggi, Pasa Bawah, Bukittinggi, Lasi, Baso. Oh. Sekitar-sekitar Agam Timur. Oh, lah samo becak ko ko? Alun lai. Alun jo becak ko lai. Alun lai. Masih jo oto angkot yo baru. Oh, jo oto angkot yo dulu. Berarti Da naiak angkot, turun angkot, anak. Iyo. Jadi sakali baok sanduak tu kiro-kiro bara Da baok tu? 100, 200, bara Da baok ka balai tu, Da? Dulu babaok 40 buah, 30 buah, jolong-jolong awak baraja manggaleh dulu eh. Oh, iyo. Mambaok lah banyak ko sajak tahun 2012. Oh, sajak ado becak ko kan? Iyo. Jadi becak banyak lo bisa muatan yo kan? Iyo. Iyo, iyo. Becak ko sajak tahun 2012 ko, Da? Iyo. Iyo. Tapi ko Da mamodif sorang ko? Yo, nan bisa dek awak, awak usahoan, nan ma nan ndak bisa, baupahan. Iyo, iyo, iyo. Ko ujan-ujan ari, Da. Iyo. Kipi aia dulu ko. Ah, atuak dulu ko. Lai nak basah, nak? Ndak, lai aman. Aman-aman saja, kato urang. Aman-aman saja. Aman-aman saja. Jadi, pas viral ko, baa pertamo, Da? Kan Da buek video sadang manggaleh. Baa pertamo-tamonyo tu, Da? Awal-awal pertamo, awak buek, oh, di mulo-mulo di Pekan Magek tu. Pekan Magek. Kebetulan hari tu hari Jumat. Hari Jumat. Iyo. Jadi, agak langang baju bali, tumbuah panganan. Babuek-buek anu, bagarah-garah jo induak-induak. Bagarah-garah jo induak. Induak-induak ko. Dek galeh sanduak induak-induak tu garah-garah. Iyo, iyo. Babuek lah lawak-lawak. Tu masuakan ka YouTube. Nah, ka anu, ka Facebook. Ka Facebook. Yo, viral surang lah. Oh, viral surang. Tapi yang pertamo dulu awak nampak mapost Bukittinggiku, mapost dulu itu lah salawak sabalun Da masuak TV ko. Iyo, iyo. Bukittinggiku akun Instagramnyo mapost lagu sanduak Da tu. Jadi, ndak lamo lah banyak yo, apo, Pak, lah banyak jo di akun-akun yang lain tu viral jadinyo. Iyo. Jadi, yang manyuruah Da ka apo, ka Jakarta, sia magiah tau Da kamari dulu tu? Lewat Instagram yo, di Bukittinggiku. Oh, Bukittinggiku. Adminnyo, adminnyo. Iyo. Dari Bukittinggiku. Ado si Zon namonyo. Si Zon tu, dek nyo mancaliak berita di Instagram. Yo. Sampai nyo ka lewat, awak nyo pun lah tau nyo, cuma awak ragu-ragu baru. Oh, ndak cayo Da tu. Ndak cayo Da tu. Cayo tindak bagara yo, mah, nak. Iyo, iyo. Si Zon tu lah namo mastian. Oh. Iyo, Rasal, turuik nak malam ka rumah. Caliak lah Rasal, wan. Tu lah wak caliak, pek yo. Bisuak pagi wak telepon Damin Bukittinggiku, nah, batua Da, nah. Oh. Tu diagiah no lah di season nomor urang, nomor WA urang Trans TV ko, langsuang awak hubungi. Tapi iyo awak diundang. Oh, iyo, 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 iyo. Tu yang maurus aponyo, biaya-biayanyo sado baa dah? Oh, biaya ni ditangguang ni Trans TV ya. Oh, mulai dari travel dari Lasi ka Padang, ongkos pesawat, penginapan, makan, sinan lah tangguang Trans TV. Lah tangguang. Iyo, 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 iyo. Tu pas dah di apo tu, lai dirayu-rayu di Ayu Ting Ting. Payah, Ayu Ting Ting kan no lawan barik. Payah ya maambiak Ayu Ting Ting kan. Payah ambiak Ayu Ting Ting tu. Payah no Ruben, jadi Ruben Unsu kan gemar lah ka Ayu Ting Ting. Oh, jadi awak tamu, taimpik saingan anak. Iyo. Basaiang awak anak. Tantu yo artis nasional eh. Oh. Artis nasional. Iyo, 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 iyo. Jadi Ayu Ting Ting tu lai nio ka apo? Ka Padang. Anu dia mah ka Padang. Tapi awak anu tamu eh, tidak anu tamu tu. Jadi Ayu Ting Ting sanak lai nio ka Padang, tapi jo Uda Salman alun tantu lai nyo. Bagalau. Bagalau, iyo, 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 iyo. Jadi amak-amak sinan lah banyanyi sanduak tu sado nak Uda Salman. Pas dinyanyian lagu-lagu sanduak tu. Induak-induak situ pas awak caliak video di apo tu, di Brownis tu, lah malagu-lagu sanduak tu nyo bawa. Lah mulai apa lo nyo tu. Urang malagu, urang malagu, tapi ndak ngarati. Oh. Awak lagu, lagu sanduak ko ciek tu banyak ko. Ah, lagu nan viral tu. Ah, lagu nan lagu sanduak ciek tu dah. Halo, satu, dua, tiga. Ah, sanduak. Bali lapak, bali lamak, 25.000 sanduak. Ado gadang, ado ketek, ado panjang, ado pendek, ado licin, ado kasek, ado puda, ado bakilek, sanduak. Sanduak. Itu lagu sanduak yang mambuek Uda Salman ko viral sampai ka Brownis TV sana. Viral tu mambuek, ba raso-raso kehidupan dah kini dah. Kehidupan biaso-biaso aja. Setelah viral dah. Kalau sudah viral, biaso-biaso sajo, cuma kenalan banyak. Ah, itu untuang lah, Mat. Jadi awak kini sanak, sekalian jo Apak Uda Salman. Ah, namo Apak sia, Pak? Namo? Namo Jasrul, gala Sutan Tamamat. Ah, namo Apak Jasrul, gala sia, Pak? Sutan Tamamat. Sutan Tamamat. Ah. Jadi, ba menurut Apak, Da Salman setelah viral ko, ba jo usahonyo ko? Mintak lo komentar dari Apak saketek, eh. Kalau mancari jalan kini, sabah. Ai, ya, unggul saketek. Unggul, kan, Pak? Ya, rasaki, alhamdulillah, nak, Pak. Ya. Ado lagu ciek sanak. Ah, ko lagu nah, gitar, lagu, ya. Lagu baru. Diana, Diana, kekasih gue. Lai ado pemerintah yang tibo kamari untuak apo dah? Untuak mandata, untuak maagiah bantuan. Kalau kini bantuannyo kan biasonyo bantuan pelatihan yo dah. Ado ndak pernah pemerintah kamari untuak pai maapo dah? Dulu pernah pelatihan ka UKM ma namo nyo dah. Ado do di, anu, di YouTube, masuak ka Instagram ge lah do, anu, piagam dan, namo ngarannyo. Iyo, lai dulu berupa pelatihan di balai dulu. Oh, di balai. Iyo, di balai. Iyo. Tapi kini kalau apo nak dah, kalau bantuan kini yo berupa pelatihan yo, Pak, biasonyo. Kalau masalah bantuan lepas kini jarang. Kalau kini urang dibantu jo pemberdayaan ekonominyo. Contoh, kok Uda Salman ko, pemasarannyo yang masalah, atau masalah untuk promosinyo. Tapi kalau masalah promosi sanak, kini Uda Salman ndak ragu lo. Soalnyo Instagramnyo kini rami bana, YouTubenyo, Facebooknyo. Istilahnyo Uda Salman di Lasi ko lah jadi artis sanak. Salamo mangaleh ko, kesan atau apo yang kisah sedihnyo tu? Banyak. Kalau kisah-kisah sedih tu sabuah lah. Tapi kalau dicaritoan ndak ado guno nanti di sanak. Membuat luka hati. Membuat luka hati. Ya. Sabuah, kalau kisah-kisah pahit dalam iduik lah banyak. Bak carito urang tuo sanak. Lamo iduik banyak diraso, lamo bajalan banyak didiek, nah sanak. Itulah bumbu kehidupan sanak. Iya, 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 iya. Mantap. Beta. Bela tanah air. Beta, bela tanah air. Ado lagu ni sanak, eh. Ayo, ayo, mari kita membela tanah air. Satu, dua, tiga. Mantap. Jadi, Da Salman, kebetulan awak ko ado sesuatu untuk Da Salman. Silakan dibuka dah. Oi, ancak gagah, mai. Wah, bola sanak, Piala Dunia. Buat Chelsea, wah. Caliak mereknyo, dah. Aku merek sanak. Uda Salman Sandua. Mantap, sanak. Ado kapado sanak nan berminat beli lampion Salman Sandua. Woi, namo awak lah sanak ah. Salman Sandua. Bisa sanak caliak di Instagram, Awe Lampion. Ya. Oke, sanak, sekian dari kami, Pinang di Bala Duo. Ciao. Beta.